السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غنحضر معكم تشيز كيك بلا طياب، واحد الكاطو ساهل وكيجي بنين وما كياخذش الوقت. بقاو معايا حتى تشوفوا طريقه التحضير. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va préparer un cheesecake sans cuisson. Restez avec moi pour voir les étapes de la préparation. هنا 100 غرام ديال اللوز والكركاع مخلطين، 50 غرام ديال الكركاع و 50 غرام ديال اللوز. تقدروا ديروا غير واحد فيهم وانا خلطتهم بجوج. Là on va passer les noix et les amandes au mixeur. J'ai mis 50 grammes amandes et 50 grammes de noix. Vous pouvez mettre que les noix ou que les amandes. On va les mixer. نطحنوهم. هنا عندي 250 غرام ديال البسكوي. البسكوي غتستعملوا اي نوع بغيتو، يا اما هكا ناتور يا اما يكون ديال الشوكولات. المهم انا هذا عندي ديال نوا د كوكو. Là on va passer les biscuits au mixeur. Moi j'ai des biscuits parfumés à noix de coco. Vous pouvez utiliser n'importe quel biscuit, même au chocolat, les petits beurres au chocolat ou les petits beurres nature. On va les mixer. Après on va les mélanger avec le beurre. غنطحنوهم من بعد نخلطوهم مع الزبده. المهم المقادير غتلقاوهم في صندوق الوصف. tous les ingrédients vous allez les retrouver dans la description. Voilà. هنا كنخلطوا لي بسكوي اللي طحنا مع النص ديال داك اللوز والكركاع اللي طحنا. Là on va mélanger les biscuits qu'on a mixé plus la moitié de noix et des amandes qu'on a mixé avec une pincée de sel مع شويه ديال الملحه و 80 غرام ديال الزبده مذوبه avec 80 غرام de beurre fondu. On va mélanger les ingrédients. غنخلطوهم مزيان حتى الزبده كاع تدخل في داك البسكوي باش غنديروه في المول ما يتهرش لينا. Là on va bien mélanger pour que le beurre pénètre bien et se mélange bien avec le biscuit. Comme ça quand on va faire le fond de la tarte, ça va pas se casser. Là on fait un test pour voir si ça tient bien. كناخذوا هذا البسكوي كنديروا ليه هكا بيدينا باش نعرفوا واش نيت الزبده فيه مزيان. نقدروا نزيدوا مازال شويه الزبده الا لقيناه كيتفرتت بزاف. كناخذوا المول كنديروا ليه داك ورق الزبده باش ما يلصقش لينا. هذا المول فيه 18 سنتيمتر، يعني هذا المول صغير الا كان شي مول كبير خصكم تزيدوا في المقادير. ولا كاع الا ما بغيتيش نتوما تطلعوا الجناب ديال البسكوي، هاد المقادير يقدوكم تطلعوا غير شي شويه يجي غير بحال لا طاغ. تقدروا ديروا حتى ديك الطريقه. Là j'ai mis le papier cuisson autour du moule. Il fait 18 cm. Par exemple là moi j'ai monté sur les bords, mais si vous voulez faire comme une sorte de tarte, pas besoin de le remonter. Donc après chacun sa façon de faire. Voilà. هنا كناخذوا الكاس وكنوركوا على داك البسكوي وكنحاولوا نرجعوا البسكوي للجناب باش ما يجيناش البسكوي غليظ في الوسط. كنحاولوا نوركوا عليه ونرجعوه للجناب. Là on va appuyer avec le verre pour bien faire le tour du moule avec le biscuit. On appuie bien pour que ça soit homogène partout. Voilà. هنا عندي 200 غرام ديال الفرماج، 11 الفرماج كيري. انا استعملت كيري اللي عندكم لافاش كيري ولا عندكم داك الفرماج اللي كيدهنوا به الخبز
ولا ماسكاربون، بحال غير انا عندي هذا واستعملته. Là j'ai 200 grammes de fromage, mais par contre moi j'ai utilisé le Kiri, mais vous pouvez utiliser n'importe quel fromage, que ce soit Philadelphia, que ce soit fromage mascarpone ou le fromage à tartiner, n'importe. Je rajoute 200 grammes de chocolat Nutella, كنزيد 200 غرام ديال الشوكولات نوتيلا وغنخلطهم باش يرجعوا ليا بحال الكريمه. Là je vais les mélanger avec un batteur électrique pour que ça devienne comme une crème. Après avoir bien mélangé le fromage et le chocolat, je verse le mélange uniformément sur le fond de la tarte. من بعد مع لا كريم ديالنا تخلطات لينا مزيان، غنكبو دابا في المول ديالي وغنسرحو مزيان باش نتيجي مزيان مقاد في الداخل ديال المول. كنحطو الكاطو ديالنا في الثلاجه وكنديرو دابا الكريمه الثانيه. كناخدو 20 سنتيلتر ديال الكريم ليكيد بحال كريم فريش اللي كيقول لها ليكيد اونتير، وكنخلطوها مع شويه ديال السكر. درت 2 معالق ديال السكر، تقدروا ديروا غير معلقه واحده لان ديجا البسكوي والشوكولات فيهم السكر باش ما يجيش بزاف سكر. انا درت 2 معالق، تقدروا ديروا غير معلقه واحده ولا واحد الساشي ديال الفاني سكري هذاك غيقد زعما. هنا درت لا كريم بيان بارده مزيان، غنطلعها مع شويه ديال السكر. Là je fais la deuxième crème. Là je mets le 20 centilitres de crème liquide entière bien froide avec 2 cuillères à soupe de sucre. Bon, on peut mettre juste une cuillère à soupe, hein, c'est parce que déjà le chocolat plus le biscuit sont sucrés. Ou un sachet de, au lieu de mettre le vanille liquide, on peut mettre un sachet de sucre vanille. Là on va monter la crème bien, qui soit pas trop ferme mais qui soit pas non plus liquide. Là غنطلعوا الكريمه مزيان حتى تشد في راسها، ومن بعد ناخذوا الفرماج حتى هو نخلطوه بوحدو، عاد نزيدوا عليه هاد الكريمه.
Là, on va mélanger encore 200 grammes, en tout 400 grammes de fromage. Là, 200 grammes avec le chocolat. Là, je vais mettre 200 grammes avec la crème. On a 400 grammes de fromage في كل شيء. درنا 200 غرام مع الشوكولاته. دابا غنديرو 200 غرام مع واحد معلقه صغيره ديال فاني. لا on va rajouter une petite cuillère de vanille liquide. الا ما عندكمش هاد الفاني هذا تقدروا ديروا الساشي ديال السكر فاني بحال. Si vous n'avez pas le vanille liquide, on peut mettre un sachet de sucre vanille, c'est la même chose. Là, on va bien mélanger le fromage pour qu'il soit plus tendre. غنخلطوا الفرماج مزيان حتى يولي لينا شويه كريم، حيت هو هذا الفرماج كيري شويه قاصح. عاد نزيدوا عليها ديك الكريمه اللي درنا من قبل. Après on va rajouter la chantilly après qu'on a fait ensemble dans le mélange. Là, on va maintenant rajouter la chantilly avec le fromage. غنزيدو دابا داك الشونتي اللي صاوبنا بلا كريم ليكيد، غنزيدوها على داك الفرماج اللي خلطنا، وغنحاولوا نخلطوهم بجوج باش تجمع لينا الكريمه ونزيدوها على الكاطو ديالنا. غنزيد دابا داك الكريمه اللي صاوبنا على هاد الشوكولات، نحاولوا نسرحوها مزيان بمعلقه ونطلعها شويه من الجناب باش تجينا مقاده. Maintenant on va rajouter la crème, la dernière crème qu'on a fait ensemble. On va essayer de prendre une cuillère et bien l'étaler partout dans le gâteau, essayer de remonter un peu sur les bords. Voilà, après on va finir par décorer avec les amandes et les noix qui nous restent et un peu de chocolat fondu, un peu de Nutella fondu. On va la rajouter en haut juste pour décorer, c'est pas obligé, mais avec un peu de chocolat en haut ça fait joli. من بعد دابا غنسرحو مزيان الكريمه وغنزيدو عليها داك اللوز وداك الكركاع اللي بقى لينا من الفوق، وغندوبو واحد شويه د الشوكولاط نوتيلا ونزيدو عليها من الفوق باش نديكوريوها به.
الجاتو ديالنا ساليناه دغيا، ما فيش زعما شي خدمه ولا دغيا كيتصاوب. نخليوه في الثلاجه يبرد واحد 4 السوايع باش تجي داك الفرماج اللي دخلاني يجي بارد، كيجي بنين. Là on a fini notre gâteau, on va laisser refroidir 4 heures au frais et après voilà. Bon appétit, j'espère que ça va vous plaire. Franchement c'est super bon, rapide, ça prend pas de temps à le faire et les enfants ils aiment bien aussi, donc voilà. Il vous reste qu'à tester la recette. نتمنى هاد الوصفه تعجبكم وتجربوها، راه ساهله ما كتاخذش الوقت، حتى الدراري الصغار كتعجبهم. بصحتكم وراحتكم، نقول لكم حتى الوصفه الجايه ان شاء الله.